Nĩtwĩna kana wamũka nesa, ĩla nĩ ũndũ watonyile oyu mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu kya Amũka nĩtwambĩĩe tene saa 12:30, twamina maũvoo, na yu twĩ nthĩnĩ wa ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kĩĩ, maũvoo ala me mathangũnĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 2, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na mokonĩ makwa nĩna ĩthangũ ya The Standard. Good morning. Good morning. Wĩ mũseo? Ĩĩ, namũkie nesa tu. Namũkie nesa. Na ĩndĩ nake mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo o naku wamũkie nesa. Nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, nĩvo ndĩkũnengelelye maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe na The Standard na headline maandĩkĩte Ebola Center, makũlĩtye ĩkũlyo, na ĩndĩ vau mbee makaandĩka no. Na ĩndĩ aa nĩ ene nthĩ kũya mũsyĩnĩ wa Nanyuki, kauntinĩ ya Laikipia, kwĩ io nĩmethĩwe matwaĩĩsya maandamano mĩatĩanĩo ya kũleana na kwakwa kwa kĩsese kya kũia awau ma ũwau wa Ebola, na ene nthĩ aya nĩ ma kuma nthĩ ya America ala mekũya DRC Congo. Mbeti vethĩtwe andũ matekũelewa mo ene nthĩ aa ma America, meumwa America maetwe Kenya, aiee, meumwa Congo maetwe. Ala makwatĩtwe nĩ Ebola, ala me mũisyonĩ, na ala makwatĩtwe nĩ ũwau ũsu wa Ebola. Kũya Congo nĩ ũwau ũsu nĩũkinyie andũ mbee wa 200 maitiwa nĩ thayũ. Na ĩndĩ ũwau ũsu nũsyokie wanyaĩĩka walika nginya Uganda, nthĩ mũtũi ya Uganda, na andũ kenda matiwa nĩ thayũ kumana na ũwau ũsu wa Ebola. Nĩ ũwau mũisyo. Na yu ene nthĩ ma Nanyuki na Kenya measya, aiee, ithyĩ tũikwenda America matwae kũu kwoo. Na ĩndĩ maũvoo ta asu me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, ĩndĩ ũthyũ witũ ũneenĩe President Doctor William Ruto kwoneka ĩyo nthĩnĩ wa kyathĩ kya Madaraka Day, ataneenea ĩũlũ wa Ebola, na avanĩthya vena makũlyo maingĩ mũno ma kwa nini hajazungumzia ile, na kavindanĩ kala ũnatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Madaraka Day, na kĩla kĩnatwaiwe kũya kauntinĩ ya Wajir. Vena maũvoo maingĩ ala me vaa ũthyũnĩ wa ĩthangũ ya The Daily Nation makonetye Ebola, nĩngwĩthĩa ndiũkũnengelelye mo nthĩnĩ wa page 4, 5, 6 and 7. Na ĩndĩ Betty, nĩ kana ũyĩlika vaa nĩthukĩĩsya President Ruto ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ aineena na isese sya maũvoo sya North Eastern, nĩwĩthĩwe akũlw'a ĩkũlyo sya corona, Ebola, sorry. Na ĩndĩ eva aitetea ĩtambya ĩsu, ayasya kana nthĩ ya Kenya na America yĩthĩĩtwe na ngwatanĩo kwa myaka mbingĩ. Na ĩvinda ya corona, facility ta ĩno nĩyaakiwe nthĩnĩ wa sivitalĩ wa The Nairobi Hospital, na vai kĩndũ kĩeni kya kwakwa kwa Ebola Center, na nĩkũtetheesya nthĩ ya Kenya kethĩwa ũwau ũsu ũkalika. Kwoou easya nĩ kwĩyũmbany'a, na easya nĩ mutual benefit, nthĩ ya US kũtetheka na nthĩ ya Kenya kũtetheka. Kwoou Daily Nation maandĩkie livoti ĩsu before Ruto aneenie. Aĩ, mũneeni wake. Aneenie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Yes, tũsonge na mbee. Ĩthangũ ya kelĩ, Ruto apologizes to Northern Kenya over decades of marginalization. Ũũ nĩ President William Ruto kwĩyo atongoesye kyathĩ kya 63 kya Madaraka, kana ĩla Kenya yesumbĩkie na yetha na ũthasyo wa kwĩsumbĩka. President nĩwĩthĩwe aiumya ĩla ĩtwa apology kana ayĩtya ũekeo kwa ene nthĩ ma ĩlembeta ya ĩũlũ ya Kenya kana North Eastern, na ĩndĩ kyathĩ kĩĩ kĩtwaiwe kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa ĩlembeta ĩsu ya North Eastern, kauntinĩ ya Wajir, na ĩndĩ President nĩwĩthĩwa ayumya ũekeo kwa ene nthĩ asu nũndũ kwa kĩla ũkwasya kana ene nthĩ asu methĩĩtwe mavathĩtwe kwa myaka mbingĩ vyũ kuma ĩla Kenya yekwatie wĩyathi. Ene nthĩ asu methĩĩtwe mavathĩtwe kĩmaendeeo, vala Ruto wĩthĩwa yathana kana silikalĩ yake nĩkwĩtha yĩthũkũma Kenya yonthe kwa wĩananu na kũtwaa maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya vatena kũvathwa. Kwoou vethĩtwe na ngewa sya kana ene nthĩ ma North Eastern methĩtwe me avathe. Ĩthangũ ĩsu ya kelĩ nayo ve na maũvoo ma kana security ũseseei. Nũlilikana o yu mĩtũkĩ kũya kauntinĩ ya Kilifi kũnaĩ na ngewa sya president ũseseei wake kwĩntha na kaũ wĩna ũvungũlu mwingĩ. Yu ĩyo security ĩla ĩtawa beefed up, kana ũseseei wĩ mũkwate kĩlũmyo nthĩnĩ wa kĩwanza kĩu kya Wajir Stadium, kauntinĩ ĩsu ya Wajir, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kya Madaraka, vala president etongoesye kyathĩ kĩu kya Mashujaa, kana Madaraka Day. Madaraka Day. Na ĩndĩ Betty, Madaraka Day ya ĩyo yĩ historia nũndũ tũvikĩa saa 5 yĩthelile. Nĩ kĩndũ kĩla kyũmbĩĩlya mũno kĩ mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe vo ya kũtanĩa public holidays kana sikũkũ ino, nĩ kana yu at least kĩla kaunti no ĩkũsama, you know, nũndũ ita kyathĩ kya ona kaunti ya Kitui, Mashujaa Day ya mwaka mũthelu nĩnatwaiwe kauntinĩ ya Kitui, na for the record, Wajir nayo yavikia na kwĩthĩa na kyathĩ ta kĩĩ. Na ĩla president wathiũũka avika kũndũ ta kũu Wajir, onake mwene nũnonie vena vata wa kyaũ, nũndũ kĩsio kyu kĩwetwe kwĩthĩa nĩ ta kĩtiĩtwe ĩtina kĩ maendeeo vanini. Yes, yes. Na kĩtumi nĩ kĩu president o ta ũu nĩmie kwasya kana nũkwĩthĩa itwaĩsye mradi kĩvathũkany'o ya kana ya development. Maendeeo, yes. Na ĩndĩ ĩthangũ ya katatũ vena visa sya ũndũ maũndũ methĩwe mailyĩ isionĩ kĩvathũkany'o Madaraka Day kwĩ ĩyo. Na ĩndĩ yu ĩla ripoti yaandĩkĩtwe ya Daily Nation mbee wa President Doctor William Ruto kumya ũneeni wake ya koti ũmũnthĩ ũkwati wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a kana kwĩthukĩĩsya ũla ũkũlyo ũnaumĩtw'e nĩ Katiba Institute mailiana na kwakwa kwa kalantini ya Ebola vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ ũu wĩũka kavindanĩ ka President Doctor William Ruto kwĩ oyu nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kya Madaraka kũya kauntinĩ ya Wajir, ũtanĩumya ũneeni ĩũlũ wa syĩko sya Ebola na kalantini ĩla ĩkwakwa vaa nthĩ ya Kenya. O na kwĩthĩa aingĩ ma ala manavikĩte kyathĩnĩ kyu manakũlĩtye mpaka andũ make maandĩki ma maũvoo makũlyo ma expect asũngĩe, ĩndĩ atanavikia na kũsũngĩa. Na ĩndĩ twĩsonga o vau nthĩnĩ wa page 3 ĩthangũnĩ yĩĩ ya The Daily Nation, Not in Our Town. Asu nĩ ene nthĩ ma kũya Nanyuki na ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo kana maandamano kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo mailiana na kwakwa kwa kalantini ya kũia awau asu ma Ebola kuma vaya nthĩ ya DR Congo, ma kuma nthĩ ya America ala mavaniwe kwĩtwa va. Ĩndĩ Erastus, ndanamba kũlwa nĩ kana ripoti ĩla ĩminĩte nĩ kumwa nĩ amwe ma andĩki ma maũvoo kuma kũya nthĩ ya US ĩweta kana already andũ moo kana maovisaa moo nĩmatũmĩtwe va nthĩ ya Kenya, na kyumwanĩ kĩu nĩvatonyeka angĩ oo makethĩwa maivika va nthĩ ya Kenya. Na yu ala matwaĩĩsye maandamano kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo maisye they cannot allow Maitaĩtĩkĩla. Kwĩw'a mũisyonĩ wa ũwau nĩ serikali kavindanĩ kala matanĩe kũlwa. Na ũmwe wa ene nthĩ ala metwaĩĩsye maandamano emina na andĩki ma maũvoo weetaa kana, "I started hearing about Ebola during former President Daniel Arap Moi's reign, but I never thought it would be brought to our country." Nĩasya kana yu ũwau ũsu ĩkakwete va nthĩ ya Kenya, na easya kana, "I feel that our leaders have let us down. I've watched this camp being built," nĩ kambi ĩla, yes, "built, and since I was a young boy, and we have never had such a panic about a military camp before." Na o ta ũu amina kwasya kana ene nthĩ nĩvataĩlĩte kwĩthĩwa vanatwaĩĩsye wosany'o wa maoni ma ene nthĩ mbee wa kambi ĩsu kwambĩa kwakwa va nthĩ ya Kenya, na ĩla ĩkwethwa kana yakwa kavindanĩ kaa, koti ĩminĩte na kũũngamya kana kumya mwĩao wa kana it is Temporarily. Exactly. Yambe kũũngama kwa Yambe kũũngama. Na ĩndĩ maũvoo asu maendee ĩthangũnĩ ya kana nĩ ala maũvoo manengete ũito nĩ ĩũlũ wa maandamano asu kwĩ ĩyo, viasala, maũndũ ma ũkui syĩthĩwe syatambaĩka mũsyĩnĩ wa Nanyuki, na kya kwongela nĩ kana mũndũ ũmwe nĩwĩthĩiwe akwata na ũmĩsye nthĩnĩ wa kĩu. Na ĩndĩ nĩ maandamano methĩwe mambĩĩa na mũuo masaanĩ ma kwakya, nũndũ mambĩĩie mwendonĩ wa saa 2. Ĩndĩ tũendeeye kwesa kwĩtha na ithokoo. Mambĩĩa nĩmethĩiwe maithi nginya airbase ĩsu ya ita, na ĩndĩ wesa ĩthĩa maovisaa ma ita mamakonteiniwe nesa, maneenwa nesa, mamatavya matwaĩsye maandamano mena mũuo. Na masya kana mawoni moo nĩ moswa na nĩmeũtũmwa nthĩnĩ wa authorities ila syaĩlĩte. Polisi mesa ũka baadaye, kyatumbũthana, twona tear gas, ndĩa syavĩvw'a lelũnĩ, ũkethĩa mũuo nĩwavalaanĩka. Na ĩndĩ kĩu naweta kya isese sya maũvoo sya America. Nĩw'o Akenya amwe mena via measya andũ ma America me vaa, maovisaa ma kũseũvya kĩu facility ĩsu me vaa Kenya, amwe na matakĩtalĩ, nũndũ matakĩtalĩ metw'ĩka meuma America maetwe vo. Na ĩndĩ ũu nĩnaweta twĩambĩa nĩ kana President Ruto nĩwethaa ĩkĩneenea ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Na asya kana nĩ kĩndũ kĩseo, asya nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbany'a kethĩwa Kenya nĩtonya kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau ta ũyũ, na kavinda kala meũkwatĩanĩa na America, nũndũ methĩtwe, Kenya na America methĩtwe na ũnyanya wa vakuvĩ kwa ĩvinda yĩasa. Nĩ kĩndũ kĩũtethya Akenya na kĩũtethya Americans. Kwoou, easya andũ mekoleana nakyo. Ĩndĩ namo ateti, nĩsĩ Kenya kĩla kĩndũ kĩthana ateti nthĩnĩ. Ateti nthĩnĩ. Ateti ma opposition nĩmeũneana nakyo na ene nthĩ aingĩ. Namo ateti ma serikali ya broad base nĩmeũkĩkwata mbau. So, kũkwata mbau. Kwĩ na mũvĩtũkano. Vethaa vailyĩ ĩndĩ maũvoo asu kwa wĩthĩanu nĩ ĩthangũ ya kana ya The Standard. Ĩndĩ tũisyoka ala maũvoo makonetye kyathĩ kya Madaraka Day vau mũthenyanĩ wayo, nĩ kana President Doctor William Ruto nũminie na kwathana mĩradi ya kĩmaendeeo ĩla ĩkwĩkwatw'a kũtũmĩa billion kana kĩmanza kya billion sya mbesa, na vala nthĩnĩ wa ũneeni wake waisye kana nũkwĩthĩa aisisye mũno ĩlembeta ĩsu ya North Eastern na kũĩkĩĩthya kana o ta ũndũ mavikia na kũtiwa na ĩtina maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. Na ĩndĩ no kyathĩnĩ kĩu vala nake President, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũkathĩĩe mũno ĩtambya ya President Doctor William Ruto ya kũũngamya kũvetiwa kwa ene nthĩ kavindanĩ kala meũnewa ivandĩ kuma ĩlembetanĩ ĩsu ya North Eastern. Na ĩndĩ aineena nĩwaisye kana it was not just a mere, sorry, a ceremonial gesture, it's a national declaration. Na asya kana Madaraka Day belongs to everyone. Kĩla mũndũ. Kana kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kwĩthĩa na kyaũ, kũtanĩa kyathĩ ta kĩu. Na kĩtumi nĩkĩu amina kwasya kana yu nĩkwĩthĩa ayosa matambya ya kũĩkĩĩthya kana nĩwekĩa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o wĩ vo lelũ mũnene wa kĩlomita 750, na nũla ũkwĩkwatya kũkwatany'a kaunti ya Isiolo, Wajir, o ũndũ ũmwe na Mandera. Yes. Lelũ mũnene ũsu nĩ ũkwĩkwatw'a kũkua kĩmanza kya silingi bilioni 100. Na ĩndĩ o ta ũu ve na mĩradi ĩngĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩminĩe na kũtangaasa, aiweta kana serikali ya Kenya Kwanza already nĩminĩte na kũvatha silingi bilioni 15.6 sya kwaĩlya affordable housing kana mũvango wa nyũmba sya thooa mũnini. Aiweta kana nyũmba 4600 nĩsyo ikwĩthĩwa iyakwa nthĩnĩ wa kauntinĩ ĩsu, kana kaunti ĩsu ya Wajir. Na o ta ũu amina kwasya kana mũvĩanĩ wa kĩsomo kana maũndũnĩ ma kĩsomo nĩvekwĩthĩwa vayakwa, vayongelangwa imanyĩsyo sya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a kuma ĩlembetanĩ ĩsu nĩmavikĩĩa na kũkwata kĩsomo, kĩsomo kyaĩlu. Ĩndĩ o twĩ o vau, isionĩ ila ingĩ itaanĩĩe mũthenya wa Madaraka Day, vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, atongoi me kĩvathũkany'o nĩmaumisye wĩtano vethĩwe ve na mũuo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ kaa twelekeele ũsakũani mũnene wa 2027, mekũlya ateti ala meũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti maitwaĩĩsye kwa nzĩa ya mũuo, na mwene nthĩ makũlw'e manenge kĩla mũndũ, mũteti ũla ũkwĩthĩa aita sera syake kũla kwĩ mwene nthĩ anewe mwanya wa kũta, na o ta ũu maumya wĩtano, kana atongoi asu o ta ũu maumya wĩtano na kwĩthĩa na discipline nthĩnĩ wa masukulu, na mathĩna ma ũsesei maikunĩkĩlwa kwa ũliku. Right, na ĩndĩ kya kwongeleela kya vau Madaraka kwĩ o Wajir, na ĩndĩ nĩ kĩndũ kĩtanĩthĩsye mũno ene nthĩ na atongoi ma kaunti ĩsu na ĩlembeta ĩsu. Mũno kũvikĩte tene mũno kĩwanzanĩ, ngeti ivingũwe saa 10 kũikya. Nĩmo mambĩĩe kũlika. Yes, me kĩlima ene nthĩ. Na yu atongoi matongoi nĩ gavana wa Wajir, ũla nĩ Abdul Hai Ahmed, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana. Kana COG. Yes, nĩwĩthĩwe asya kana atumĩa ma mbaĩ ĩsu nĩmeũnenga president ngamĩle 100. Na nĩwĩsĩ ngamĩle ĩtw'ĩkaa, ya nyaũthwii. Ĩtw'ĩkaa nĩ syĩ ũthwii mwingĩ. Kwanza wĩna ngamĩle ĩmwe Betty, wĩsaĩthĩa yu wĩwa nĩwosie mayini. So, president yu kana nũkũnengwa ngamĩle 100, na etwaĩwe vala we mwene ũkwenda. Ũkwenda. Mwasya kana nĩwe sultani woo, nĩwe mũsumbĩ woo, yani, nĩwe, yani, President Ruto ekie kĩndũ asumbĩ ala angĩ mataaĩka. Kwoou asu nĩ maũndũ ma Madaraka kwĩyo. Aya, tũsonge na mbee. Na tũtanamba kuma vau, nĩwĩsĩ andũ meyumĩlilye mũno. Na ũtondũ amina kũelesya nĩ kana gate ĩvingũawa saa 10, na by 6:30 ĩ stadium kĩwanza kyusũie. Na andũ matiala na angĩ matua mekwatĩlĩle kũũ nza. Syana, atumĩa, mũika na maitũ onthe. Na ĩndĩ ndanamba kuma vu nĩ kana page 6 na page 7 nĩkũnenga mavisa ma ũndũ kyathĩ kĩĩ kĩtwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kana kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Alright, ĩthangũ ya thanthatũ ya The Standard nĩ ĩũlũ wa twĩthi kotinĩ. Betty, nĩwe nũlilikana ĩvinda kwaĩ na kĩsanga mwaka mũvĩtu, vala serikali ya kaunti ya Nairobi yatwaie garbage. nthĩnĩ wa mũvĩa wa KPLC wa maũndũ ma sitima. Nĩ kana ĩvinda ĩsu kwaĩ na ngusanĩsyo ĩsu, mathi ma dump kĩko. Yes, ĩkoani ĩsu ya kotini, na ikoti nĩũwetie kana no nginya ĩkoani ĩsu yĩthukĩĩw'e nginya mũthya, na ĩndĩ ũla wĩ mũvĩtyo ayosewa ĩtambya. Kwoou silikalĩ ya kaunti ya Ilovi ĩnendaa wĩsĩthya ĩkoani ĩsu nĩyavĩtangwa. Ĩndĩ koti nũthingĩlĩile kana ĩkoani ĩsu nĩkũendeea. Aya, ĩthangũ ya mũonza, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũkonia athũkũmi onthe, NSSF. NSSF kwa ĩvinda, ene nthĩ ala nĩ athũkũmi methĩĩtwe maitĩlwa silingi 200. Na yu vanaĩ na wendekethyo wĩsĩthya mbesa isu nĩsyongelwa, wĩsĩthya mũandĩkwa ũla wandĩkĩtwe na ũla wandĩkanĩte onthe makatilawa 6% ya mũsala. Yu ĩna yĩthĩĩtwe 200 kwa kĩla mũndũ. Ona ethĩwa ũkwataa mbesa siana, 200 yĩthĩĩtwe ĩilye NSSF. Ĩndĩ silikalĩ yoka yendekethya wĩsĩthya ene nthĩ, athũkũmi metilwa 6% kwa gross salary, mũsalanĩ woo. Wĩtilwa na ũla ũkwandĩkĩte nake aitilwa 6%. Ĩndĩ kĩu kyaũngama. Yu kwa ngelekany'o, mũndũ ũla ũkwataa silingi 50,000 kwa mwei, aĩle kumya, anaĩle, kwĩanana na wendekethyo ũla waĩ vau, anaĩle kumya silingi 3,000 kwa kĩla mwei. Ethĩwa akwataa silingi 50,000, kwa 6% nĩ 3,000. Na ũla ũmwandĩkĩte onake ayumya 3,000. Yu koti nũleile. Koti wa appeal kana koti ũla ũthĩnĩkĩaa makoani ala matũngwa iko nĩwaisye, aiee, Akenya maendee na kũĩva o 200. Nĩtweteela twone ĩ kana mũvĩa ũũ kana NSSF nĩmeenda kĩnandũ kĩĩ kya NSSF nũndũ kĩthaa kĩ kĩnandũ, any fund, nĩtweteela twone kana nĩmeũthi kotinĩ wa Supreme, nũndũ tuma appeal twenda Supreme. Twete twone kana nĩmeũthi, kana nĩmekwĩtĩkĩlana na ũtwi wa koti ũthĩnĩkĩa makoani ala matũngwa iko kana Court of Appeal, wa kana Akenya maendee na kũĩva silingi 200 athũkũmi. Na ĩndĩ nĩ ũtanu kwa athũkũmi. Nũndũ yu, etha wĩ 6% nĩ mbesa mbingĩ. Mbesa mbingĩ. Etha ũkwata 50,000, 3,000 ĩsyathi na NSSF. Yu nesa ũtilwa SHA, nesa ũtilwa housing levy. Koti ndũnatila. Aya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, amwe katĩ wa atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmatwaĩĩsye maandamano kũu mũsyĩnĩ wa Ilovi, mayenda serikali yose na ũito vata wa kũkitana na syĩko sya syana kwa vaa nthĩ ya Kenya. Ila syĩngĩnĩe mũno. Aka kũnyamaaw'a, na ĩngĩ o ta ũu kũvikĩĩa na kũawa kana GBV, femicide, na syana kũvikĩĩa na kwa. Na nthĩnĩ wa maandamano asu kana mĩatĩanĩo ĩsu ya mũuo ĩla ĩtwaĩwe kũu mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmathĩnĩe na kwasya kana kĩla mũthenya, almost every day, vena kana ka ĩyoo, Yeah, sure. Vena mũndũ mũka maybe waisye thayũ, kana o mũndũ mũka ũngĩ wĩkie ata ũnyamaiw'e. Na kĩtumi nĩkyu makũlya makundi ala makonetw'e, matongoew'e nĩ serikali mavikĩe na kwosa matambya ala maĩlĩte, yes, na kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, na ũndũ ũmwe na kwa syana kũla kwĩkinyĩe, na ĩndĩ maineena maisye kana we cannot see what the government has done to fight this issue that is threatening our women. Ĩĩ, na ĩndĩ Betty, kĩu kya syana kwa nĩkĩsĩ ikinyĩa mũno, no wakyumwa vaa kauntinĩ ya Masakũ, kĩsionĩ kya Manza, vala kelĩtu kamwe ka grade 6 kanethĩiwe kailivotiwa kwa, na ĩndĩ Ngai nĩ mũseo nĩkakwatĩkanie vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, Blessing Mwikali. Nĩkethĩiwe kakwatĩkana, kana ka grade ya thanthatũ. Namo yu, Betty, kũu kwa syana, asyai namo nĩmaĩle me o ngũng'ũ. Nũndũ yu, kwa ngelekany'o, wĩlekya mwana wĩtu ũkomete Betty, wĩwĩa mwana athi sukulu. Athi sukulu. Na yu andũ ala meoteka syana nyana, ndĩsĩ kyaũ kĩendee ũkunĩkĩli na waĩle kwĩkwa tũkamanya nĩ kyaũ kĩendee. Ona Erastus, before twendee. Yes. Every day. Ona yu ũkalika nthĩnĩ wa status ya andũ ala wĩna namba syoo. Hautakosa tu somebody is missing. Every day, every day. Kĩla mũthenya. Kĩla mũthenya wona something going on about the children. Na even na makũlyo maingĩ maĩ, nĩ sawa, asyai nĩmaĩlĩte kwosa matambya asu. But why do you have the cases? Why do you have the cases? Na serikali nĩ serikali nĩyo yĩthaa na mandate ya kũsesea mwene nthĩ. Nũndũ wĩa ũmwe mũnene wa serikali nĩ kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩ safe. Ĩsu vo syana. Na yu kĩla mũthenya kana kwa syana isu nĩ Kwĩna makũlyo maingĩ mũno. Kĩndũ kĩna sad, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na ĩndĩ, no ũndũ wasya Betty, kĩla mũndũ a play role yake. Role ĩla yake. Ona wĩna mũsyai, kana guardian. Yu ũtũokomete, nĩwona mwana athi sukulu, aivika vau nza, Ngalĩ nĩ nĩyoka, nĩyamũkũmba, kũla kũtekwa nyara. Kana nĩwakengwa, kana nĩwakengwa. Syana nĩ sisengwa. Exactly. Mũndũ ona akuĩte sweet. You see? Yeah, so, kĩla mũndũ a play role yake. Na ti ovo, asyai nao mayũka yu matavye syana syoo, syĩthĩwe at least kana nĩkewaĩ. Don't talk to strangers. Yu ta kana kakwa nĩkaya atĩ, at any given point, please don't talk to a stranger. Na ndũkose syĩndũ kuma kwĩ kyaũ kwĩ mũndũ ũtesĩ. Na should you have a problem, call my number. Nĩngũkũsĩ namba kailĩtwe ngũnĩ ya kakambĩa, "Mom, nini, nini na nini," but do not talk to strangers. Kana ndũkose syĩndũ kuma kũla kwĩ andũ ũtesĩ. Alright. Ĩthangũ ya nyanya nĩ ĩũlũ wa syana, na ĩndĩ vaa nĩ ĩũlũ wa syana ila syũkonany'a na kũvĩvya sukulu wa Utumishi Girls, vala nĩ kĩko kĩngĩ kya kũmakya mũno, vala syana 16 inethĩwe syĩtw'a nĩ thayũ. Na ive eĩtu nyanya mekĩiwe mbĩnĩ, ve mũsivi wa CCTV, very disturbing, no? Very disturbing. Na wonie wa ũndũ syana imwe sukulunĩ ũsu inethĩwe syĩkwatya mwaki. Yani, syana ikwatya mwaki, syana ingĩ ivi. Alafu, kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ no masi, ũndũ methĩtwe mayasya ĩyo, no, tumesema vitu hatujasikizwa. Lakini kũkwatya mwaki na wĩtya wavungia syana ila ingĩ. Kama ivye. Aimwa, ndisi, I don't know, ndisi syana nĩ kaveva kethaa kaili kai, kana nĩ mĩele. Nĩ karo ya mũthenya wa waisye kana atongoi amwe ma atongoi ma kanisa maisye it's not a normal thing. Nũndũ kũkwatya mwaki, it's something. But yu kũkwatya mwaki, kwakĩithya nĩwatia wakwata syana ingĩ ikomete na kumaalũka na wĩtia wavinga mũomo na nza. What does that mean? We, anyway, syana isu nĩsyĩkiwe mbĩnĩ, nĩyasilĩlw'a, mĩao ya Kenya yasya you are innocent until proven guilty. Kwoou vetela tũmanye nĩw'o kana syana isu ila ikwatĩtwe nĩsyo inatwaisye kĩu kana vaendie ata. Nũndũ kwĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Gilgil nĩmethĩwe maikũlwa makũlyo ĩla ĩtawa interrogation, na ĩndĩ nĩtwetele tũmanye. Na vaa nĩmaandĩkĩtwe ĩũlũ wa mĩao ya syana, ĩla ngelekany'o masya, if you are above 12 years, you can be criminally liable, and if you are taken to court, you are entitled to a lawyer, regardless of the nature of the offense. Ũsu nĩ Advocate Morris Kimuli ũkwasya kana ethĩwa wĩna myaka 12 kwambata, kana ũsikatwe na mavĩtyo ma ũmamai, nũndũ yu mavĩtyo ta ano ma arson. Arson yĩthaa ĩ ũmamai, nũndũ nengĩ nĩ ũwaie, nũndũ yu vaa nĩvanatiwe syana 16 nĩnatiwe nĩ thayũ, na ingĩ syakwata maũmĩsye. Kwoou nĩtwetete tũmanye w'o ũkunĩkĩli ũsu wĩsa umya mũthya ata. Maũvoo asu nĩ ĩthangũnĩ ya nyanya ya The Standard. Na ĩndĩ tũsongete mbee nthĩnĩ wa page 10 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ũteti na vala vekũĩthĩwa, kana vakwoneka vatonya kwĩthĩwa vena mũandĩko wĩthĩĩte kyamanĩ kya ODM, na kĩĩ kĩũka ĩtina wa amwe ma atongoi anene ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũthi ndambũkanĩ sya kyama kĩu kya ODM matongoiw'e nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ kana minority leader, nake nĩ Junet Mohamed, na ũla ũngĩ nĩ mũmbunge wa Suna ya umĩlonĩ wa sua, kwĩthĩa yu atethĩtwe ayoneka nthĩnĩ wa mbũmbano sya ODM, na vakethĩa vena makũlyo maingĩ ma, is the party okay? Is everyone okay? Kana maũndũ onthe, na nũndũ nĩsĩ maũndũ ma kĩũteti, vau no ũsũngĩe. Na ũmwe katĩ wa ODM Deputy Secretary General kana mũnini wa mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩu, Catherine Omanyo, akasya, if someone chose not to attend, that is up to them. But I can tell from my desk there is no issue. Yu kyama kya ODM, since Baba left, since Baba died, matukũ 15 mwei wa 10 mwaka mũvĩtu, nĩ almost myei 6 yu, kuma Raila Odinga atiwe nĩ thayũ. Kuma Raila Odinga atiwe nĩ thayũ, nĩyo ODM yambĩĩe kwaanĩka, na ODM will never be the same again. Na nĩwe voie vasyawa ngatha ilĩ. Vatw'ĩka vena faction ya Linda Ground, na Linda Mwananchi. Power, na ĩndĩ vena Linda Mwananchi, ĩla ĩtongoew'e nĩ akina Edwin Sifuna, mwandĩki mũnene embattled SG, Edwin Sifuna na ala angĩ. Na yu kuma kĩu kyeethĩwa, Betty, nĩ kana ODM methĩĩtwe mate kũeleeka. Ona ĩ ODM ũndũ vaendetwe nĩvatonya wĩsa ũvika vandũ ũkethĩa vai kyama kya ODM. Wĩsĩ vai kyama ta KANU tene. Ve syama ingĩ syetawa KADU, ve syama syetawa NLP, syama sya tene. Syene. Na syathi oou. Na myaka 20. Lakini atongoi nĩ ta mena ĩla ĩtwa ĩtomo ya ũtongoi. Kĩla ũmwe no tũkwenda kwasya ninyie kusema nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM. Na nĩkyo kĩetete thĩna nthĩnĩ wa ODM. Na ve ala mekwasya me support President William Ruto. Na ve ala angĩ ala angĩ namo measya one term. Na Sifuna na asu angĩ. Kwoou ODM is either It's shaky. Na nĩwĩsĩ o tondũ wamina kwasya nĩw'o nĩ kana mũtũtia Raila Odinga kuma atia nĩ thayũ wake. Yo kyama kĩu kyethĩwe kĩna ma problem kwĩsa ũvikĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ndũkolwe kana yu vaĩthĩtwe Tifa poll ĩla ĩminie na kumw'a kana ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wa Tifa poll wĩasya kana Linda Mwananchi is more popular than Linda Ground. Na nengĩ tyo wĩthĩtwe ũyona. Nĩwĩsĩ twĩ o vaa Kenya, metho twĩ o namo. Kwoou, twĩthĩtwe twona maũndũ mailyĩ ata? Nĩona Betty twĩna ndatĩka 1 tũmine. Nĩona tũtamina. Wĩna katuni. Kana natia naona katuni pia. Lakini kana nĩ ka mũvĩla. Ndeka nambe kũtavya kana ka mũvĩla. Yu vaa vasolete kamũndũ kena ngwasya, ĩĩ nĩ green tu. Ici nĩ Gor Mahia, please speak. Ngweteele, ngweteele nambe kũelesya mũsyaĩĩsya, Gor Mahia mekĩaa ngũa ile ata. Ĩĩ nĩ green. Ĩĩ, ici nĩ green. This is Gor Mahia. Na ĩĩ nĩ ligi ya kyaũ? KPL, ligi ya vaa Kenya. Ĩĩ nĩ season ya 2025, 2026, na nĩtũkwatie kĩkombe. Ĩĩ, nĩ mũsindie. Congratulations. Na yu, this is the 22nd. Yes. Nĩmasembete mũno. Ndwaikwa kwa wa Arsenal. Eye, nĩ wa Manchester United, lakini vaa no nĩmene ngase kana this is the, ĩno nĩ ya 22. Kĩkombe kya 22. Na ilĩ, tũminie na kũkwata. Kya na yu, KPL. Ayu, these are our rivals. Yes, kumbe nĩmesĩ. AFC Leopards, next season. Yes. Lakini, you know, next. We don't want to say we are better than them, but we could be. Kogalo. Gor Mahia, Kogalo. Anyway, na ĩndĩ AFC Leopards, ala nĩmo mahasimu wa kutoka jadi ma Gor Mahia, nao masindĩte ikombe 12. Kya mũthya nĩsĩ masindĩte ndĩ 1998. Mwakanĩ wa 1998. Timu ni moja. Vau, KPL yĩthĩtwe mũno ĩsumbĩkĩtwe nĩ Gor Mahia, timu ya Betty, na ĩndĩ maũndũ maini, Kogalo nĩmasindie. Katuni kaku no kĩasya tũtũmĩe. Katuni kakwa kena mũndũ, mũtongoi, no ũmwe katĩ wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, kwana na sura wake, na yu e vandũ kũneenea some sort of kajukwaa. Na it's like anataka kusema ata expose, na anasema, "I have intel." Na yu ũtethya na mũtongoi ũngĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya wonekete athiũĩte mũtwe amũsiĩtye. Maybe he's worried. What do you want to say? No, ya Gachagua. None nake President Doctor William Ruto. Gachagua, kũu, Gachagua enda kwatũka. Na ikuyu ũtethya na tũndũ tũtũ twetawa kwa Kĩkamba, tũla twa kũtea. Twatea mũno mbĩa. Mbĩa na, ĩĩ, na mũũndanĩ. Kwasya itei we. Ĩĩ, itei. Itei nĩsĩtwe nesa. Ĩĩ, so, okay, okay, ĩĩ. Kũu Gachagua enda kwatũka vau. Ĩĩ, enda kwatũka. Na yu nĩwĩnengete crown ya king. President. Yes. Yaani mũsumbĩ king, eh? Okay. Na ĩnona na andĩki ma maũvoo nũndũ vaa vena kamera. Katuni ĩsu page 15 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Saa 1 ũtilĩkĩte na ndatĩka 36, maũvoo no wose mathangũ aa elĩ, Daily Nation na The Standard, ũkavikĩa na kwĩsomea o kĩndĩnĩ kya maũvoo. Nĩtwa Sally Shabeti Wambua, tinda nesa. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla kwa ũyu, tiwa nesa.